Komen niet, komen niet. Jullie gaan hier naar, hoor. Ja, hij is naar Bremerskie gegaan hier. Ah ja. Ja, maar ik dacht je ook kanske kieken in en takken zo'n 1-2 lucht. Nu maar. Ja. Jag sa att jag är benlösen i gång. Gör du det? Jag är rädd att jag sa att jag parterar redan för att tala om killen med det här. No. Ja, ja. Är han inne? Ja, han är inne i kyrre och svulpa. Tack. Ottoskar och Miljón Amerikandir. Ja, það margir sem hafa stigið sér fyrstu spor hér á sviðinu og margt góðra hljónlistamanna hafa tróðið upp og má þar nefna mjög, já þetta nefna náttúrulega marga en það hver eru þið? Já, okkur datt svona í huga að kíkja við og taka eins og eitt tvö lög Býtu, hver eru þið? Við erum Kleópatra Og þið bara komið hérna inn í þetta prógram hérna? Já, svona við áttum Döðu tími hjá okkur núna og... Veitú, hvað sagðist þið? Kleópatra? Kleópatra, já. Hvor eitthvað er það? Hvor eitthvað er Kleópatra? Og við báðir. Þið sem sagt... Veitú, hvernig komist þið inn hingað? Nú maðurinn frammi, þess að það var í lagi ef við kemum. Stráka mín, þetta fyrirfram ákveðið prógram alveg frá upphæða til enda. Þetta bein útsending, þið riðist hérna inn. Ég meina, Kleópatra, hvað er það? Ég þekki sem hljómsveit það. Já, þú ætti nú að gera það, já. Ef þú ert eitthvað inn í músík, sko. Við gáum út snældu hjá Mífa tómböndum 1987 sem hét Party. Party 1. Þú kannast að sé við það? Nei, þetta... Ef við gáum út aðra kassettu, sko, 89 sem hét Party. Party 2. Party 2, já. Og... Ég kannast ekki við þetta, sko. Nei, en við erum með nýja kassettu núna, sko, í burðarleðuna sem við ætlum að kalla... Party 3. Party 3. Já, já. Svona með nýjum lögum eftir okkur og... En svona þú kannast kannski við gömulög eins og Situr einn við eldhúsborðið Eða... Eða ekki það Wake up in the morning and look Þú ekki kannast ekki þetta? Ég, stráka minni, ég er að vinna í þessu alla daga Ég er að vinna með músíkvöndum og gerir fleiri ár Ég hef aldrei heyrt þess að hljóms nefnda einu sinni sko Það ertu nú ekki mikið inn í músík í Reykjavík, sko. Meina, þekkir einhverjum þessar hljónsveit? Já, það eru hellingur af fólki sem þekkir okkur hérna. Sé marga gamla aðdáendur hérna inni. Maggi! Hey! Það var mikið spilaðar á Rót. Þið ætlaði semst að spila hljónsveit, spila svona. Er ekki hljóðfæri, er ekki hljóðfæri? Jú, jú, en er náðið upp í gítar og trambólín. Já, trambólín, já. Hérðu það? Já, ég meina eina sem ég get gert að bara byggja ykkur að koma setna því, þetta er alltaf. Já, einmitt, ja. Einmitt, það er flott. Og bera með þá með allt prógram og svona. Ok, við förum út í druslega bara. Takk kærlega fyrir. Já, stráka mín, bara setna alveg. Já, ok, og það þá dýl. Já, þetta ótrúlegt alveg. Já, það mátti samsvega að færa að það margt alls konar tónlistamenn sem hinga kom inn úr öllum geirum tónlistarinnar. Jæja, tökum við draslið með þér. Bara stóra stundi í runninu upp. Já, það eru stóri hlutir að gera snúna, góði minn. Já, já. Þetta er trampolínið. Það er bara að dugið að dugast. Það er að drepað að dugast. Það er fínt og... Þú veður, flott er, við höfum vasarúsin með okkur bakvið og... Æfa, sagði maðurinn. Komdu, æfum. Það ekki hjól undir honum, maður. Það þetta fínt að við þessum það. Nú, hvað snælegaður? Ég veit það ekki. Heyrðu, mér fannst að vera að byggja okkur svona um eitthvað nýtt stöf, sko. Eitthvað nýtt efni, sko. Sjá hvernig við höfum þróast, sko. Þetta ekki? Jú, ég er einmitt að vinna henni í nýju lagi, sko. Já. Það svona ömmu mína hérna, hún taldi veik. Gunni ömmu? Nei, Halldóru, sko. Hvað, ertu byrjað að reykja það? Nei, nei, bara svona innvís. Já, já, en allavega hún sem sé, hún taldi veik og mér langaði bara... sem, ég búinn með smá texta hérna, sko. Situr ein í ruglustó Gauði, þetta er opbóðslega depressing, sko.
Nú, einhverju? Já, því að, ég meina, það vantar allan allt svona einhver catchy í þetta, sko. Það vantar að vera eitthvað svona viðlag, sko, svona Því hún gömul og leiðinleg, hundleiðinleg. Hvað, hefur eitthvað á mótinni? Nei, ég hef ekkert á mótinni, sko. Nei. En bara, þetta bara allarislegt. Maður semur eitthvað svona lög ömmu sína. Steppi Hilma, skilur við. Það var allarislegt. Þetta er eitthvað gammal. Föruðu bara í gamla stöfi, þú veist. Wake up in the morning Picture. Faint smile seems sad Bari neitt og inn Þetta er á ensku sko Það gengur í Það er svo margir sem skilja ekki ensku Það skilja ekki textan og ég vil það ekki Það er bara íslensk lög sko Þeir vilja örugglega ekki þetta Þá getum við ekki tekið hérna Will humanity ever live in harmony Will humanity Þetta jöfis maður. Já. Eins og þetta hefði nú verið æðislegt eins og ástandið er í Brosníu og Zagreb maður og þeirnum Benelúkslöndum. Já. Ha? Það er satt. Eru þá verður bara að taka þessi stuðlög hérna, eins og... Það var á föstudagskvöld að við fórum á kakkanum eitthvað og ný bæ. Ég gleymi alltaf textanum, maður. Já. Þetta er svo flókin texti. Já. Ég er nefnilega, ég lendi oft í sjálfur, sko, að vera kannski að djamma með sjálfur mér og þá gleymi ég líka textanum, þú vilt. Já. Þú vilja furða þetta að horfa á svona í vasaljósin, maður. Þetta er bara svo að vera komin í annan heim. Já. Oft er að ég er að hugsa. Já. Og veistu, ég er að pæla eitthvað rosalega mikið, sko. Já. Og svo, Þú veist, það er ég alveg að komast einhvern veginn að pæla Já. Þá gleymi ég því sem ég voru að hugsa Ég var oft fyrir mig að, þú veist, það er bara Hey, það er kvikna í maður Nei, það er skot Það